Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon Yeˍsuˆ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn chi, Laˇ huˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ g'a shiˍ g'a kaˇ tuˬ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ hui hk'a peu-eˬ nyi ma laꞈ sheh caˇ leh, bon ve kaꞈ k'oˆ co caˇ te a veuˬ. K'awꞈ k'o lawˬ k'o chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon, ha k'aˉ leh gaˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui ve kanˇ hpehꞈ ve, nyi ma laˇ shehˍ taˍ leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon shu htaˇ ha hpui tuˬ co caˇ yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ to htaˇ ha pui ve hk'e, nawˬ awˬ pa chehˇ ve chaw htaꞈ cawˬ ha pui tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve kaꞈ k'oˆ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. K'awꞈ k'o lawˬ k'o chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon, ha k'aˉ leh gaˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui ve kanˇ hpehꞈ ve, nyi ma laˇ shehˍ taˍ leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon shu htaˇ ha hpui tuˬ co caˇ yoˬ. K'awꞈ k'o lawˬ k'o chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon, ha k'aˉ leh gaˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui ve kanˇ hpehꞈ ve, nyi ma laˇ shehˍ taˍ leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon shu htaˇ ha hpui tuˬ co caˇ yoˬ. Shu htaˇ ha hpui tuˬ co caˇ yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ bon teˇ geh te a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw maˇ piˇ hto piˇ tuˬ loˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ lawˬ, teˇ geh te a veuˬ. Tuꞈ hkaˍ dawˇ ha mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ chaw, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, shu ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te a yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ htawˇ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'a te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, sheˍ laˇ yoˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui hui awˬ leh meuˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'aˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'aˇ tuˬ yoˬ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ po teˇ geh te a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw maˇ piˇ hto piˇ tuˬ loˍ peuˬ. Awˬ yanˇ g'a laˇ-oˬ lawˬ, teˇ geh te a veuˬ. Duˬ hk'aˬ dawˇ ha mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, shu ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te a veuˬ. Mui a ve laꞈ sheh htaꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ. Teˇ geh Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ htawˇ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'a te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve, shiˍ la yonˍ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te a veuˬ. Duˬ hk'aˬ dawˇ ha mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, shu ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te a yoˬ. Duˬ hk'aˬ dawˇ ha mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, shu ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te a yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ, Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la cawˇ ve law k'o, laˬ cawˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yanˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ ti chi ve teˇ kaˬ yehˬ miˉ hpaw leh teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'a peuˬ pui bon lawˬ htaˇ, bon lawˬ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ ประธาน a ca ca uiˍ ve awˬ e le, yawˇ chiꞈ shiˍ te leh nyi ma shiˍ a naˍ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ pon, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon ga lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ yaˇ maˇ ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh ho te tuˬ ve htaꞈ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, awˬ moˍ yaˇ te la taˍ ve htaꞈ กรรมการ haꞈ yuˬ ve maˇ tiꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Shehˆ g'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ awˬ kuˉ ku a gaˬ la e le naˍ. Chaw kuˉ ku le peuˬ law k'o hk'e leh, Kaˍ vi ma le yanˇ. Kaˍ vi ma le yanˇ. Teˇ htiˇ leh k'o bawꞈ k'ai la naw. Peuˬ law k'o hk'e leh, Voramik le, Voramik, Kaˍ vi maˇ gaˬ la sheˍ ve hkawˇ le. Maˇ heˆ leh yaˇ nehˬ leh oˇ maˇ te hk'e k'o chaw, kuˉ k'o chaw g'uˇ suhˍ kuˉ la hpehꞈ le. Kaˍ vi ma le yanˇ. Awˬ pa laˬ laˇ mawˬ leh, teˇ hk'e sheˍ Kaˍ vi teˇ hk'e law piˇ laˬ na. Kaˍ vi ma meh. Awˬ, ไปโรงเรียนใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ ve nyiˇ g'aˇ le, ngaˬ hui Caˇ laˇ yaˇ maˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ ho te gaˇ ve pa taw, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh awˬ moˍ yaˇ te la taˍ ve htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, yawˇ huiˉ ma htawˇ kaꞈ Caˇ laˇ yaˇ maˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ htaꞈ ma nu awˬ hk'aw lo ve kanˇ paˆ awˬ hkawnˍ hk'a biˇ yawˇ huiˉ ma kaꞈ oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve hk'e le a hkawnˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chi teˇ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh hta leh yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ-a peuˬ htaˇ, กรรมการ le yawˇ laꞈ sheh caˉ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ-a. Awˬ bon jaˇ le. Chi teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ taˍ te k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ le, a pi na kaˍ yaꞈ nyi yawˇ kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve pa taw, yawˇ awˬ pon bon lawˬ laˇ k'oˆ ve pa taw, chi teˇ hkui yaꞈ e leh yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ ve hk'aw, a pi na kaˍ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ piˇ a le. Hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ hawˉ yaꞈ la leh bon lawˬ piˇ a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ miˇ a pi na kaˍ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˬ chehˇ ve, yawˇ ve chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ hk'aw a shaꞈ maˇ oˬ ve kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve hk'e le, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ, luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve, nawˬ te tcuh laˇ gaˇ ve, nawˬ ga laˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve hk'e, nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw nawˬ te laˇ tuˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ haꞈ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˬ chehˇ ve hk'e, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ngaˬ hui ce laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve bon nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Yawˇ htaꞈ kaˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve chaꞈ chehˇ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ pfuhˍ tsuhˇ baˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'oˍ haꞈ shaˉ taˍ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve a pi chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˍ. Bon jaˇ, shaꞈ k'oˆ naꞈ piˇ mehˍ. Chi teˇ hkui chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ laˇ sheˍ le. Peuˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ bon kuˬ kawˇ tuˬ yoˬ. Bon kuˬ kawˇ peuˬ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ peuˬ ve teˇ htaˇ, k'a muiˬ lehˬ naˍ baꞈ 197 maˬ htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 maˬ ehˉ 1 maˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh law sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi loˍ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ laˇ ve pa taw, aˬ mehˉ mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve gawˬ lehꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve gaˇ jehˇ kuiˬ yeꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ taˉ leh, yaꞈ shawˉ daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ g'euˆ awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ, gaˬ la kuiˬ gaˬ la cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, uiˍ yaˇ i yaˇ htaꞈ taˍ leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ g'aˇ le le gaˬ la kuiˬ gaˬ la cawˇ ve gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve, dawˇ ve, te ve, k'oˆ ve, yaw ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh daꞈ jaˇ ve nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la taˍ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ nawˬ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˉ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ chiˇ aꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. A caˉ caꞈ uiˍ yawˇ ve awˬ e nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ caˆ lonˉ awˇ caˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve teˇ caˆ kanˉ maˇ te ve htaꞈ yawˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ, shiˉ bawˆ keu tuˬ chi teˇ hkui shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ leh law chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ hkawˉ chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'e, hk'aˬ ve teˇ caˆ kanˉ maˇ te leh hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ mawˉ htaꞈ cuˇ leh g'a tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ nawˬ shiˍ piˇ mawˬ piˇ sheˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, iˉ kaˆ shaˉ hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma g'a teꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a mui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chi ma ve htaꞈ maˍ laˇ hto laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ, nawˬ awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ-oˆ. Yawˇ g'a k'oˆ g'a yaw g'a maˍ g'a hto ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ na heuˆ na g'a leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ciˇ yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai puiˉ tuˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ nawˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve chi ve teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ peuˬ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh teˇ geh nawˬ chehˇ leh uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw ve, hpu taˇ shaw ve hawˉ hk'aw awˬ moˍ, hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a ve ca la ma, hpu taˇ chiˇ aꞈ ve ngaˬ hui pa htaˇ caꞈ uiˍ. Awˬ bon shiˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ nyi le le loˍ ve daꞈ ve kanˉ, daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le loˍ leh g'a yehˇ cawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ pa taw nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui yuˬ la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a taˇ taˍ ve yoˬ. Hpu taˇ chi htaꞈ nawˬ ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ yuˬ yehˇ leh gaˬ laˇ sheˍ. G'a yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, cawˬ taˍ ve kanˉ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ le hk'aˇ suh yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ sheˍ. Lawˬ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw caˆ leh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ ve 198 maˬ, 198 maˬ. Chaw mawˬ pawˬ k'o teˇ geh tuˬ ve chiˇ mvuh. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ loꞈ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na shaˍ le. Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 11 maˬ, ehˉ 8 te leh 12 hk'a gaˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 11 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 8 te leh 12 hk'a gaˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ shiˉ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ hawˇ na yuˬ ve leh k'ai ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, shu mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ ve chaw hk'e, yawˇ hkehˉ chaw te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve Iˉcaˆ leh Yaˍkoˆ hui geh aˉ po k'o, teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kawˍ taˍ te taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yeˬ jaˇ ve venˇ htaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Saˍraˆ htawˇ, yonˍ ve htaꞈ pa taw, yaˇ hu ve awˬ yaˇ leh peuˬ ve htawˇ, yawˇ yaˇ hu g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, mawˇ jaˇ leh suh paˇ neˇ ve hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˇ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, mvuhˇ naw ma lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ shuˍ maˇ jaˇ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo cawˬ ve shehˇ shiˍ hk'a shuˍ shuˍ g'aw maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le ceh ngaˬ hui te lawˬ peuˬ ve k'o, htaꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha-oˬ le, ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ haꞈ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh ngaˬ hui lawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ aˉ k'o ngaˬ hui te ve k'o awˬ ceuˬ oˇ ve. Chi hk'e law k'o awˬ liˇ cawˬ leh nawˬ k'oˆ ve ceh, nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ k'oˆ a ve hk'e le nawˬ te a maˇ dawˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve cawˬ maˇ jaˇ. Bon lawˬ htaˇ k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e le ve oˇ hk'e le ve ngaˬ chi hk'e te ve law, oˇ hk'e te ve law, yaꞈ ve law, maˇ cawˇ ve law k'oˆ leh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hkui bon lawˬ peuˬ a k'o hk'e leh, ngaˬ hui maˇ dawˇ a ve hk'e le yaꞈ shi htaˇ ngaˬ hui maˇ k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te k'ai ve k'o, oˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ liˇ cawˬ ve a pa taw leh lawˬ ve le. Awˬ liˇ cawˬ ve a pa taw leh lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e le hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh awˬ bon lawˬ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui leh awˬ chi ve teˇ ceuˬ te ve, chi ve teˇ shiˉ, chi ve teˇ nyi, chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha chi ve maˇ dawˇ cawˇ ve law tehꞈ shiˍ law k'o hk'e leh, nyi pawˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ ve. Oˇ hk'e law k'o nawˬ nyi ma hk'a dehꞈ cawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw le, G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ hk'a dehꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ gaˇ ve chehˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh, awˬ liˇ hk'e le ceh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve a pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e ceh hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Peuˬ law k'o hk'e leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai chehˇ ve hk'aw kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'a muiˬ liꞈ te a laˇ ve, k'a muiˬ liꞈ cawˬ laˇ ve, k'a muiˬ liꞈ leuˆ a laˇ ve a pa taw leh k'a ve maˇ heˆ. K'a htaˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ a ve tcuhˉ kuiˬ oˇ ve htaꞈ dawˇ nyi a nyi leh ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ ve htaꞈ shawˍ tehˆ nyi tuˬ, dawˇ nyi tuˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ kanˉ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha awˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ kaˬ lehˉ awˬ miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ leh, nawˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha suh chehˇ k'oˆ yaꞈ sheh le. Yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chi hk'e te chiˇ mvuh chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve, hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ a te ve, a haˉ oˇ ve teˇ ceuˬ te cawˇ, maˇ heˆ kaꞈ shinˉ nyi bon yehˬ lawˬ a te ve, a haˉ oˇ ve teˇ hk'aˇ g'a hpuˇ daꞈ ve k'oˆ k'o, awˬ ceuˬ oˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh a, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ ve, tawˍ taˍ tuˬ cawˬ a sheˍ ve. Chi a pa taw leh a, nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ piˇ chehˇ ve a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw tawˍ taˍ tuˬ k'awꞈ yuˬ teh chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh a, hk'aw e k'ai tuˬ hk'aw e k'ai ve le. Dawˇ nyi tuˬ ve le chi, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ tcuh loˬ, maˇ cawˬ tcuh k'oˆ law k'o taˇ cawˬ tcuh loˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ neˇ maˇ k'oˆ ve hk'e le, cawˇ caˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve hk'aˇ suh awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui k'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na biˇ la g'a tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ hpanˍ taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ ca. A shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ te gaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ peˍ pa tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a tuˬ le? Maˇ heˆ kaꞈ yonˍ ve yonˍ ve k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e te leh yonˍ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la g'a, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui mawꞈ k'aw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui laꞈ sheh hkui sheh ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ leh, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ponˬ tuˬ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ haꞈ ceh cuˇ leh te chehˇ sheˍ law k'o awˬ hk'aˬ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh, na g'a tuˬ haˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve k'oˆ leh awˬ kanˉ maˇ k'awꞈ te ve k'o, yonˍ ve oˇ ve chi, yonˍ ve k'oˆ yuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'awꞈ heˆ le. Yonˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ kanˉ g'a k'awꞈ te ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hpeuꞈ mawˬ la ve chi pa taw leh, k'oˆ k'ai k'oˆ laˬ k'o awˬ hk'aˬ leh, peuˬ le taˆ le k'ai ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yonˍ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yonˍ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh, hk'aˬ hk'e g'a te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh g'aw taˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ka tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw te laˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ Maˇ heˆ k'o kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ tuˬ, g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ ve chi ve loˍ ve k'o, g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ ve chi ve loˍ ve. Hk'aˬ ve le G'uiˬsha ve a loˍ, hk'aˬ ve le G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve yoˬ law k'o hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ ve law k'o hk'e leh, nawˬ hk'aˬ hk'e te yonˍ kaꞈ yonˍ a loˍ, awˬ leh meuˇ k'o hpehꞈ la maˇ g'a ve le. Cawˇ, nawˬ dawˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve maˇ heˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Nawˬ maˇ, nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Christmas ha pa gaˬ laˇ k'o hk'e leh, bon maˍ paˍ maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ teˇ maˬ le le kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˍriˆ ve awˬ lawn, Maˍriˆ yaˇ hu la leh Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn k'oˆ ve chi g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ e leh, Maˍriˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui ca k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ. Awˬ hpawˇ maˇ cawˬ, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ sheˍ, ka tiꞈ ceh te daꞈ ve teˇ geh maˇ chehˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ hu ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Maˍriˆ awˬ to hpehꞈ gaˇ laˇ, maˇ hpehꞈ gaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ, ngaˬ hui mawˬ ve le Yuˇdaꞈ chaw k'o oˉ k'oˍ hk'aˬ hk'e ceh heh ve le, chi teˇ hkui kaꞈ le. Oˇ ve Palestine htaꞈ taˇ bawˆ taˇ yaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ hkui kaꞈ Biden k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve, oˇ laꞈ faꞈ leh k'awꞈ bawˆ keu laˇ law k'o lehˬ, naˆ shiˍ kaꞈ maˇ shoˍ piˇ-oˬ ve, naˆ shiˍ kaꞈ maˇ peu piˇ-oˬ yoˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve oˉ k'oˍ heh ve ca na ve maˇ heˆ le. Ca na ve maˇ heˆ. Peuˬ yawˇ te gaˇ ve hk'e le yawˇ dawˇ ve hk'e le yawˇ maˇ g'a te ceh ve, yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e ve. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heuˆ daꞈ tuˬ k'oˆ leh maˇ g'a heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ, haˉ chaw yaˇ hu law k'o hk'e leh, haˉ pui yuˬ-a leh Maˍriˆ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ shaˉ hk'a chiˇ-ehˍ te tawˆ te tawˆ te baˬ pehˍ sheˍ kaꞈ, te chiˇ-ehˍ hpiˆ leh awˬ htawnˍ hk'aw yehˬ chehˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Baˬ pehˍ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve, awˬ lawn k'o awˬ liˇ te yaꞈ ve. Chi hk'e law k'o chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw Maˍriˆ kaꞈ, Maˍriˆ yawˇ awˬ to kaꞈ Yoˇsehꞈ heuˆ tuˬ ve ka tiꞈ te ve teˇ geh maˇ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh nawˬ yaˇ g'a hu tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ca dawˇ nyi kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o hk'e leh g'a suh la ve, awˬ lawn k'o hk'e shu hpaˍ maˇ ve, shu hk'aiˉ ve htaꞈ Maˍriˆ yawˇ g'a hkanˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, cawˇ maˇ cawˇ law k'o, Yoˇsehꞈ leh awˬ baˬ haˉ puiˉ law k'o, mehˆ leh Yoˇsehꞈ leh taˍ puiˉ law k'o, Maˍriˆ chi awˬ hk'e leh a shaꞈ sho htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve k'o, Maˍriˆ chi le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, Maˍriˆ dawˇ cawˇ-a laˇ? Yeˍsuˆ hu ve Maˍriˆ dawˇ cawˇ-a laˇ? Yeˍsuˆ yawˇ g'uˇ peˬ hk'aw hu la tuˬ ve Maˍriˆ dawˇ cawˇ-a laˇ? Heuˆ gaˇ laˇ? Maˇ heuˆ gaˇ mehˍ. Maˇ hpehꞈ gaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh maˇ ha lehˬ mehˍ. Nyi ma sha tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ mehˍ chi. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve a pa taw leh, Maˍriˆ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ Maˍriˆ chi haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi a pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui shiˍ cehˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ law k'o maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve le. Chaw yaˇ awˬ hk'aw cawˬ chehˇ ve hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ awˬ ve hpfuhˇ jaw tuˬ le. Naˬ laˇ k'o hk'e leh mawˇ k'oˆ ve awˬ hk'a dehꞈ ceh awˬ g'aˇ heh tuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a naˬ awˬ hpfuhˇ ma tawˍ daꞈ tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, naˬ laˇ k'o awˬ caˇ k'oˆ ve suh k'oˆ laˇ ve hk'e le yoˬ. Oˇ htoˆ ca dawˇ maˇ tawˆ le awˬ caˇ tuˬ ve k'oˆ ve mawˇ k'oˆ e maˇ mehˍ nyiˉ keu-a kaꞈ, yawˇ ve maˇ naˬ htaˇ k'o mehˍ jaˇ ve le. Awˬ kaꞈ nuˇ-e ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ naˬ laˇ k'o, awˬ teˇ lonˉ k'oˆ nyiˉ leh mawˬ k'awꞈ hk'aw keu-a k'o hto aˉ chuˇ behˇ ve hk'e yoˬ. Chaw paˇ awˬ paˇ htaꞈ ve leh hehˆ dawˬ keu g'a htaˇ kaꞈ k'oˆ g'a k'oˆ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ zuhˆ dawˬ keu zuhˆ hehˆ dawˬ keu nyi maˇ shiˍ cawˇ maˇ cawˇ k'o iˉ kaˆ g'a maˇ k'awꞈ g'a po keu-a k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ. Naˬ laˇ k'o, naˬ laˇ k'o hk'e leh awˬ hk'a dehꞈ caˇ awˬ g'aˇ hehˇ piˇ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ piˇ k'oˆ ve, a naˬ teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ naˬ ve chaw chi awˬ caˇ maˇ gaˬ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ awˬ lawn k'o, Maˍriˆ hk'e le ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve loˍ ve k'o, hpehꞈ la tuˬ ve chi loˍ ve k'o, heuˆ gaˇ ve chi loˍ ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi chaw htaꞈ maˇ nyiˉ maˇ ba hkaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha chi chaw htaꞈ le. Nawˬ leh maˇ ha lehˬ law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ha lehˬ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ ca g'a ve k'o, chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ oˇ ve htaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a tawˆ e maˇ g'a jaw k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ cehˬ tuˬ loˍ ve k'o, hk'e k'o hk'e te shiˍ cehˬ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui shiˍ cehˬ g'a tuˬ chi ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'a meuˇ daꞈ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'a shiˍ daꞈ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'a shiˍ daꞈ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ meuˇ daꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ heˆ maˇ heˆ ve k'oˆ ve chi teˇ pawˆ tiˉ shiˍ ve, laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ ve hk'e le yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui ma awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chi hk'e leh, awˬ miˇ ma dawˇ cawˇ ve, awˬ hpawˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi, oˇ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ, teˇ g'aˇ teˇ caˍ vaˇ chehˇ kaꞈ shiˍ ve k'o, chi ve teˇ ceuˬ k'o ngaˬ miˇ ma dawˇ cawˇ jaˇ ve, chi ve k'o ngaˬ hpawˇ dawˇ cawˇ puiˉ jaˇ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hpawˇ chaw laˬ k'oˆ leh, toˇ hpfuhˍ hpfuhˍ k'ai caˇ keu ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hpawˇ chaw laˬ k'oˆ leh, oˇ maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ miˇ ma chaw laˬ k'oˆ leh, a loˍ aˉ poꞈ chi ve teˇ hk'oˆ, hteh du chi ve teˇ hk'oˆ leh ngaˬ miˇ ma vuiˬ chi ve, vuiˬ chi ve hk'aˬ hk'e te maˇ te k'awꞈ shiˍ, chi hk'e ve yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve, awˬ hoꞈ ha chi hk'e ve yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve k'o shiˍ ve k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ kaꞈ shiˍ ve k'o, awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma chaw teˇ geh chehˇ ve, heuˆ daꞈ leh teˇ geh chehˇ ve pa taw leh, yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ ve nawˬ shiˍ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ ve yawˇ shiˍ na g'a ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ-eˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na yuˬ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a shiˍ daꞈ ve k'o, shiˍ ve ceh maˇ lawꞈ mehˍ laˇ. Shiˍ ve k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ hui ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ htehˇ jawˇmawˇ htaꞈ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ daꞈ laˇ k'oˆ law k'o, maˇ shiˍ daꞈ. Htehˇ jawˇmawˇ nawˬ geh laˬ k'o, nawˬ htehˇ jawˇmawˇ shiˍ daꞈ leh, maˇ shiˍ daꞈ. Htehˇ jawˇmawˇ shiˍ leh shaˍ peu daꞈ ve mehˍ le. Tawˇ hkawˇ chi ve nyiˇ hkawˇ, shiˍ ve leh shiˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi, shiˍ ve leh shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi peu daꞈ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o G'uiˬsha ve awˬ lawn shu k'oˆ laˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shu k'oˆ maˍ laˇ ceh kaꞈ cheˇ k'ai ve, oˇ G'uiˬsha ve chi hk'e ceh ceh ve laˇ k'oˆ ve, a ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ ve chi a yeˇ kaꞈ maˇ te ve pa taw leh maˇ shiˍ ve k'o, shu a yeˇ te a paˍ shiˍ a paˍ k'oˆ laˇ htaˇ, cheˇ k'ai ve htoˇ chi hk'e te taw ve laˇ k'oˆ ve. Teˇ hk'e teˇ hk'e ngaˬ k'oˆ hk'e le awˬ kaˍ awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ leh hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ ve chi mawˇ kaꞈ mawˇ la-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ meh k'awꞈ k'oˆ laˇ, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve awˬ meh k'awꞈ k'oˆ laˇ, k'awꞈ htoˇ cheˇ lawˇ k'ai ve k'o, a ma te chi hk'e kaꞈ cawˬ lo le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw meh hk'e Haˍbaˍkuˆ kaꞈ ca cawˬ lo le. Hawˉsheˍ kaꞈ ca cawˬ ve lo le. A ma te hk'e Haˆgehˇ kaꞈ ca cawˬ ve lo le. Liꞈ hpu hk'aw meh awˬ meh chi hk'e kaꞈ ca cawˬ lo le k'oˆ cheˇ k'ai ve, a ma pa taw leh le. Liꞈ hpu k'oˆ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chi a yeˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ mui htuiˉ hk'aˬ te luˇ k'oˆ ve k'o liꞈ maˇ shiˍ shiˍ kaꞈ shiˍ ve mehˍ le. Mui htuiˉ hk'aˬ te luˇ k'oˆ ve k'o liꞈ maˇ shiˍ shiˍ kaꞈ shiˍ. Hk'aˬ hk'e te hk'aˇ loꞈ e tuˬ ve k'oˆ ve chaw laꞈ nawˬ juˇ kuiˬ puiˉ jaˇ. Liꞈ shaˍ paˍ liꞈ shaˍ paˍ maˇ te puiˉ kaꞈ maˇ liꞈ maˇ shaˍ paˍ chaw te puiˉ jaˇ ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ teˇ nyi teˇ nyi oˇ ve teˇ juˇ kuiˬ ve teˇ k'ehˉ ve pa taw leh yawˇ shiˍ ve le. Choˬ te k'o choˬ k'ai ve, oˇ te k'o oˇ k'ai ve yawˇ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e le. Oˇ naˍ maˇ g'a sheˍ mehˍ le. Liꞈ hpu k'oˆ meh chi hk'e k'oˆ a ve leh, Liꞈ hpu k'oˆ meh chi hk'e cawˬ a ve leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e leh, ngaˬ hui yonˍ a ve k'oˆ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te sheˍ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ a yeˇ maˇ te shiˍ a ve ceh. G'uiˬsha k'o yonˍ a ve laˇ, yonˍ a ve yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve leh hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Hk'e laˬ ve le. G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Shaˍlonˉ lehˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai sheˍ le, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Maˍ hpiˇ maˍ yaꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e leh yawˇ htaꞈ yonˍ awˬ lawn k'o hk'e leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ te k'ai kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ keu le, awˬ g'aˇ k'awꞈ keu chehˇ ve le. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ puiˉ dawˇ a ve hk'e te guiˇ chehˇ ve, poˬ htoˇ mvuhˇ hk'awˇ duˇ e jeˬ mui duˇ e Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve a maˇ pui daꞈ chehˇ kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le k'oˆ laˇ law k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ le k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e leh daꞈ kehˬ jaˇ ve aˬ. Nawˬ hui maˇ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ ve aˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ law k'o maˇ daꞈ kehˬ ve aꞈ k'awꞈ te ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh-e laˇ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hehˉ-oˬ leh mehˍ g'uˬ k'awꞈ liꞈ guiˇ chehˇ jeˬ mui pehˬ k'awꞈ mui guiˇ chehˇ law hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Oˇ htaˇ k'o yaˇ yehˇ htaˇ k'o g'uiˇ hpaw kaꞈ maˇ taˇ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e te chehˇ leh awˬ pa e laˬ laˇ k'o suhˉ taˍ ka laˇ ve, jawꞈ loˍ tuˬ ve le, dawˆ loˍ tuˬ ve, g'a pawˆ hpaw e pawˆ hpaw maˇ taˇ law k'o g'a na e ve. Iˉ kaˆ hehˉ-oˬ ve awˬ jeˬ mui k'awꞈ liꞈ guiˇ maˇ hpehꞈ, iˉ kaˆ hehˉ-oˬ ve mehˍ g'uˬ pehˬ k'awꞈ liꞈ guiˇ maˇ hpehꞈ. Chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ na g'a ve a pa taw chi hk'e k'oˆ law k'o, nyi ma sha awˬ g'aˇ g'a ve chi hk'e te ve dawˇ cawˇ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve a ma pa taw leh le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve a pa taw, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ cehˬ ve a pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ G'uiˬsha yonˍ a k'oˆ ve chi haˍ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ law k'o nawˬ hk'aˬ hk'e maˇ yonˍ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a k'o. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Geˍsaˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw loꞈ e leh bon lawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve law k'o hk'e leh, kawˆ chi ve teˇ kawˆ hpanˍ k'ai laˇ, ponˬ k'ai laˇ. laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve chi nawˬ a loˍ cawˇ ve law k'o hk'e leh ngaˬ yuˬ baˬ laˇ yuˬ poˬ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve pa taw G'uiˬsha maˇ yuˬ poˬ k'oˆ ve nyi. Lehˬ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve k'o, chi hk'e law k'o ngaˬ hui g'a shiˍ ve k'o G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ law k'o, ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'a tuˬ ve, lehˬ ngaˬ hui maˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui lawˬ leh yeunˇ hkanˍ tuˬ ve loˍ ve k'o. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve ngaˬ hui shiˍ tuˬ ve, chi hk'e le ve ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aw hk'e le g'a te ve le. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a na g'a piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a na g'a tuˬ, g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ ngaˬ hui g'a te ve. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve k'awˇ ehˉ teˇ chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha, G'uiˬsha ve awˬ meh ngaˬ hui shiˍ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha g'aˇ hteꞈ na g'a, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ yonˍ la ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, chi pa taw leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ yonˍ tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la ve. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve teˇ chi k'awˇ ehˉ nyiˇ chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Paw sha paˍ kaˍ laꞈ oˆ, paw sha paˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ loꞈ e ve chi hk'e le, kaˍ laꞈ oˆ g'oꞈ naꞈ hk'awˇ hk'aw loꞈ e ve aꞈ kehˉ kaꞈ haˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve teˇ chi k'awˇ ehˉ nyiˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o, kaˍ laꞈ oˆ g'oꞈ naꞈ hk'awˇ hk'aw loꞈ e ve lehˬ, sha jaˇ paw sha paˍ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ loꞈ e ve chi haˍ jaˇ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw mawꞈ k'aw awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ mawˇ jeˬ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh, miˬguiˬ mawˇ jeˬ htaꞈ ceh a yiˇ te law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ k'ai tuˬ ve chi haˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a ve law k'o, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ maˇ teh. Taˇ g'aꞈ ca k'oˆ ve lehˬ mehˆ mehˍ le. Taˇ ca k'oˆ ve lehˬ mehˆ ca. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hpehꞈ uˉ hkuiꞈ naˉ cuˇ caˇ leh maˇ g'a maˇ hpehꞈ chi hk'e ca caˍ maˇ te k'o, dawˇ a nyi le. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve, nawˬ บริษัท kanˉ te ve, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ nawˬ kanˉ te chehˇ ve, hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ mawˬ le. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ le. Oˇ yaꞈ nyi awˬ maˇ taˇ kanˉ maˇ te la mehˍ. Oˇ shawˉ kaꞈ te nyi, oˇ shawˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ taˇ sheˍ law maˇ te la mehˍ k'oˆ hpehꞈ aw laˇ. Nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ k'oˆ aw laˇ, nawˬ k'oˆ aw laˇ. Maˇ k'oˆ le. Nawˬ teˇ nyi maˇ ca te k'o hpu maˇ g'a ve shiˍ ve pa taw leh, nawˬ kanˉ hk'aˬ ma kiˬ leh awˬ chawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tiˍ daꞈ kaꞈ, maˇ taˇ law, ngaˬ kanˉ te kuiˬ maˇ jehˇ laˇ law mehˍ k'oˆ k'o kanˉ te ve k'o, ngaˬ kanˉ te kuiˬ maˇ jehˇ laˇ law mehˍ k'oˆ k'o, kanˉ te ve ha maˇ hpehꞈ k'ai ve k'o, yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ ve mehˍ, bon pawehˇ te ve mehˍ, Liꞈ hpu henˇ ve mehˍ k'oˆ laˇ law k'o, taˇ k'ai-oˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Taˇ k'ai-oˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ piˇ shu k'ai piˇ shu maˇ shiˍ leh k'ai dehꞈ henˇ gaˇ k'o le, ngaˬ hui awˬ maˇ k'ai sheˍ k'o, dawˇ a nyi. บริษัท kanˉ te ve law k'o maˇ k'ai maˇ k'oˆ mehˍ le. Taˇ k'ai laˇ sheˍ laˇ, chi chi leh chi hk'e ceˉ te laˇ sheˍ, oˇ hk'e teˇ te laˇ sheˍ k'o, teˇ pawˆ k'o miˇ yaˇ aˉ hk'aw chehˇ leh awˬ miˇ ma mehˆ k'o awˬ hpawˇ yaꞈ nyi awˬ kanˉ taˇ te sheˍ neˬ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ ca na tawˇ mehˍ le. Suh ve te ve nawˬ ma te kanˉ maˇ te a ma yuˬ caˇ te ve leh k'o le. Hk'e k'o bon yehˬ k'awꞈ k'ai ve k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi bon yehˬ k'ai mehˍ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai gaˇ k'ai awˬ to nehˉ daꞈ dawꞈ daꞈ mehˆ ve a htoꞈ ma te chaw ca k'oˆ hk'e laˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ canˇ paˍ hpehꞈ ve tawˍ daꞈ ve k'o, kaˍ laꞈ oˉ k'oꞈ naꞈ hk'awˇ hk'aw loꞈ e ve sha ve k'o, paw sha paˍ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ taˆ e tuˬ ve haˍ ve tehꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hawˉsheˍ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ ehˉ shehˆ, Hawˉsheˍ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ ehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ te. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ te k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha te g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ga laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te. Liꞈ henˇ a laˇ k'o hk'e le, awˬ leh meuˇ liꞈ na laˇ k'o, ce aˉ ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve maˇ na g'a kaꞈ na g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve liꞈ henˇ yehˬ maˇ na g'a law k'o kaꞈ hpiˇ sheˍ k'awꞈ keu a leh, k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ piˇ a leh, saˍ laꞈ k'awꞈ caˍ leh, k'awꞈ henˇ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ na g'a ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ daꞈ maˇ meuˆ daꞈ ve chaw shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ te, hpu keu ve htaˇ hk'a gaˬ pa haˉ k'awꞈ cawˬ ve, a ma te hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpu taˇ g'awˇ ve ce hk'e te ve leh hk'e-o laˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve dawˇ nyi tuˬ, chi hk'e le law k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te, maˇ shiˍ daꞈ maˇ meuˆ daꞈ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi ca yonˍ g'a tuˬ le. Aˍbraˍhanˍ awˬ to aꞈ nyi a nyi, lehˬ yawˇ ve yehˬ k'a nyi a nyi, G'uiˬsha kuˬ piˇ ve nawˬ ve chehˇ kuiˬ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, nawˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw tawˆ la k'oˆ ve, ngaˬ k'ai tcuh laˇ kuiˬ awˬ mvuhˇmiˬ k'ai k'oˆ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve, awˬ ti g'aꞈ hk'a k'oˆ ve maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh nawˬ ceˇ mehˍ viˉ awˬ tawˆ la leh ceˇ ha k'ai k'oˆ piˇ law k'o lehˬ, ngaˬ ve leh ceˇ ha k'ai k'oˆ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'ai tuˬ ve k'oˆ law k'o, nawˬ k'oˆ ve, ceˇ ha ve hk'awꞈ laˇ, maˇ heˆ leh mehˬ shaiˉ awˬ laˇ, maˇ heˆ leh chi hkawˇ laˇ, oˇ hk'e hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ law k'o, k'ai tuˬ laˇ maˇ k'ai tuˬ laˇ dawˇ nyi kaꞈ dawˇ nyi shaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ ve awˬ ti nawˬ ve awˬ pa nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh tawˆ la, ngaˬ k'ai k'oˆ laˇ kuiˬ k'ai k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha. Nawˬ ceˇ ca dawˇ a nyi awˬ ti awˬ taˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ e sheˍ ve nyi a nyi k'o, hk'e kaꞈ Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha htaꞈ yawˇ shiˍ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ na g'a ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yawˇ shiˍ ve, G'uiˬsha yawˇ meuˇ daꞈ ve, chi pa taw leh tawˆ la k'oˆ ve hk'e le Aˍbraˍhanˍ chi tawˆ la ve k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le chi hk'e laˇ, oˇ hk'e laˇ, chi hk'e laˇ, oˇ hk'e laˇ, ngaˬ miˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ heˆ leh, mehˆ kaꞈ ngaˬ cawˬ ve haiˬ tuˬ heˆ laˇ. Aˍbraˍhanˍ chi meuˇ leh chi hk'e le maˇ te g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ te tuˬ ve G'uiˬsha kuˬ laˇ ve, G'uiˬsha law a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te chehˇ sheˍ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e a hpehꞈ laˇ, shawˉ teˇ shiˉ a hpehꞈ laˇ, oˇ teˇ shiˉ a hpehꞈ laˇ, oˇ teˇ nyi a hpehꞈ laˇ, oˇ teˇ yaˇ a hpehꞈ laˇ, oˇ teˇ ha pa a hpehꞈ laˇ, ngaˬ hui g'a hteꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ sheˍ. Mehˆ leh G'uiˬsha ngaˬ maˇ heˆ leh oˇ ve teˇ g'aˇ yaˇ a hpehꞈ laˇ, ngaˬ heˆ k'o a hpehꞈ ve laˇ k'oˆ leh g'a hteꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ sheˍ. G'uiˬsha g'a hteꞈ k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ daꞈ chehˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ na g'a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ daꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'awˬ hk'aˆ leh tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ na g'a-oˬ laˇ, ka chehˇ-aw laˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ-aw laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na g'a le. Hk'aˬ ve le G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ-oˬ le. Dawˇ nyi tuˬ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a tuˬ yoˬ k'o, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ tawˆ piˇ ve hk'aˇ suh yawˇ tawˆ la ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 12 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Pawˇluꞈ hk'e leh ngaˬ yonˍ ve G'uiˬsha ngaˬ shiˍ ve pa taw lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ yawˇ cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a ve, G'uiˬsha shiˍ cehˬ ve, G'uiˬsha mawˬ daꞈ ve, Pawˇluꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ g'a-oˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ htaꞈ le, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ htaꞈ Heˍbrehˇ 11 ka naˉ ehˉ 9 maˬ awˬ hk'aw nyi, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve, nawˬ yonˍ ve k'oˆ law k'o nawˬ g'a te ve k'o, nawˬ yonˍ ve k'oˆ leh nawˬ maˇ te law k'o hk'e leh, nawˬ yonˍ ve oˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ caˇ k'o hk'e leh awˬ g'aˇ cawˬ ve tehꞈ shiˍ ve k'o nawˬ yonˍ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ maˇ caˇ law k'o awˬ bon cawˬ laˇ nawˬ awˬ pon, nawˬ yonˍ ve oˇ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw leh nawˬ yonˍ ve oˇ ve awˬ bon cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ g'a te ve k'o, nawˬ awˬ caˇ k'o awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve law k'o awˬ g'a caˇ ve nawˬ, oˇ hk'e k'o nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te ve k'o, oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a te ve, a shaꞈ g'a te ve. Oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha chi oˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'o awˬ bon naꞈ laˇ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 12 Pawˇluꞈ a nyi nyi le. Ngaˬ yonˍ ve G'uiˬsha ngaˬ shiˍ ve pa taw lehˬ, ข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ ngaˬ yonˍ ve G'uiˬsha ngaˬ shiˍ daꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ ve chi a shaꞈ lehˬ htaˇ hk'a gaˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ, Pawˇluꞈ maˇ chiˇ baˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ yawˇ te ve awˬ lawn k'o, yawˇ yonˍ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ tcuh laˇ ve, chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ, chi ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, yawˇ htaꞈ te tcuh gaˇ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, yonˍ ve hk'aˇ suh Pawˇluꞈ chi yawˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi a ma te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ peˍ maˇ pa ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ leh yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ ve pa taw, yonˍ ve k'oˆ leh yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˍ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve, peˍ pa ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 11 ehˉ 17 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Aˍbraˍhanˍ chi hk'e le yawˇ mawˇ jaˇ peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ htaꞈ k'awꞈ tuˉ taˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve suh a te ve laˇ G'uiˬsha awˬ nawˬ leh mawˇ ve g'a nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh hk'e yaꞈ nyi k'awꞈ tuˉ taˆ k'oˆ ve chi hk'e te tcuh laˇ ve awˬ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ le laˇ nawˬ cawˇ ve leh chi k'oˆ leh, k'oˆ cawˇ ve le. Chi hk'e maˇ heˆ nawˬ kaꞈ nu to nuˇ to shaˆ kaꞈ peh jaˇ vaˬ. G'uiˬsha geh chi hk'e k'oˆ daꞈ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ chi hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Yawˇ piˇ laˇ ve yaˇ paˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ g'a ve iˉ caˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ tuˉ taˇ leh tiˇ pehˍ leh tuˉ taˇ peuˬ kaꞈ, G'uiˬsha chaw teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh la, G'uiˬsha chaw teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ g'a sheˍ tehꞈ, Aˍbraˍhanˍ chaw G'uiˬsha chi hk'e te yonˍ ve k'o, chi hk'e te yonˍ ve a pa taw yaˇ paˍ oˇ ve kaꞈ hpeh tsuhꞈ leh, tuˉ taˇ kuiˬ hk'oˆ te leh, aˉ hteꞈ juˆ pehˍ htaꞈ pehˍ leh tuˉ taˇ te ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le, tuˉ taˇ te ve. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yonˍ ve k'oˆ lo k'o g'a te ve k'o, yonˍ ve k'oˆ lo k'o g'a te ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui te chehˇ ve chi yonˍ ve yoˬ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ hk'awꞈ a k'oˆ ve le, teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yonˍ lo la k'oˆ ve, teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ a k'oˆ ve, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ a, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hk'e leh nawˬ hui taˇ laˇ k'o, maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve, a ciˉ ceh sheˍ k'o a ciˉ ceh awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yonˍ g'a leh hk'aˬ hk'e ceh sheˍ le. Lawˇ hpaˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ le, teˇ chi baꞈ keu nyiˇ chi baꞈ keu kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, chi pun ha pun naꞈ k'oˆ ve, po htoˇ maˇ htaˇ hoˆ laˇ hkeh ve G'uiˬsha le. Hpu ceh yuˬ leh G'uiˬsha taˇ kaꞈ hpu ehˉ shi ehˉ keu a ve G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha hpu kuˉ piˇ a nyi oˇ ve hpu taˇ shaw keu a nyi shiˍ teˇ maˬ kaꞈ maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hpu ehˉ shi ehˉ k'oˆ leh G'uiˬsha k'awꞈ heˍ chehˇ sheˍ ve le, shiˍ kaꞈ taˇ ve hk'e le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ liˇ ceh taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le, awˬ liˇ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Nawˬ chi hk'e maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ tehꞈ nawˬ yonˍ k'o chi hk'e maˇ heˆ nawˬ taˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chi hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ shiˍ leh G'uiˬsha nawˬ nyi ma dawˇ pawnˍ laˇ k'o hk'e maˇ nawˬ htaꞈ keuˆ le. Nawˬ yonˍ ve awˬ nyi ma cawˬ law k'o hk'e sheˉ lai ve taˇ cawˬ. G'uiˬsha chi nawˬ yonˍ ve hk'e le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi a pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Le, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw, nawˬ yonˍ ve k'oˆ ve chi nawˬ ve te hk'aˇ haꞈ chaꞈ nyi k'oˆ ve, nawˬ yonˍ ve k'oˆ leh nawˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi yonˍ ve hk'e le te chehˇ-aw laˇ. ขอให้การกระทำพิสูจน์ความเชื่อ k'oˆ ve le. Nawˬ te ve awˬ ceuˬ chi hk'e le nawˬ yonˍ ve htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ ngaˬ huiˉ ma te ve chi hk'e le yonˍ ve hk'e le maˇ heˆ te chehˇ law k'o, nawˬ yonˍ ve oˇ ve leh awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh bon yehˬ kaꞈ maˇ laˬ gaˇ law k'o, nawˬ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve oˇ lehˬ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ, G'uiˬsha lehˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, nawˬ chi hiˉ ceh k'awꞈ keu chehˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ nawˬ yonˍ maˇ g'a sheˍ law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve taˇ ca dawˇ nyi awˬ lawn k'o, nawˬ yonˍ maˇ g'a sheˍ yoˬ k'oˆ chehˇ kaꞈ nawˬ maˇ heˆ sheˍ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma te tawˆ la ve kanˉ taˇ heˆ chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma yonˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maw chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ, G'uiˬsha ve awˬ loꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ maˇ la ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yonˍ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui te ve chi g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ nawˬ g'aˇ hteꞈ te ve. Nawˬ ve yehˬ shehˍ ma nawˬ haꞈ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ haꞈ ve k'oˆ ve pa taw, po htawˇ shu deˇ laˇ ve, shu hpaˍ maˇ laˇ ve, shu chiˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ laˇ kaꞈ, nawˬ cawˇ caˇ leh kanˉ g'aˇ hteꞈ yeunˇ hkanˍ leh te ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ, cuˇ yiˍ caˍ piˇ tuˬ nawˬ yeunˇ hkanˍ leh te k'o, awˬ lawn k'o nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ pa taw. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha haꞈ k'oˆ leh mvuhˇ k'aw chi k'oˍ chi k'oˍ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh cawˇ caˇ leh te piˇ chehˇ-aw le. Maˇ te chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi heˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chaw tehꞈ tehꞈ haꞈ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha yonˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ hk'e le, g'uiˬ pfuhˍ paˇ cawˬ ve shehˇ shiˍ hk'e le k'oˆ ve chi, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ G'uiˬsha maˇ hpaˆ maˇ guiˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ te yaꞈ leh yawˇ yonˍ ve k'oˆ ve hk'e le, yawˇ yeˬ chehˇ ve pa taw leh, aˬ miˍ beuˬ hpfuhˇ hk'aw baˬ keu kaꞈ ponˬ ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu piˇ kaꞈ yawˇ ponˬ ve. Laˇ caˬ shiˉ yawˇ htaꞈ maˇ cheꞈ, aˬ miˍ yawˇ htaꞈ maˇ toꞈ. Yonˍ ve k'oˆ ve pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ cehˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh te tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 ka naˉ ehˉ 1 te leh 14. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 ka naˉ ehˉ 1 te leh 14 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ le. Mehˍ tu maˇ hpehꞈ, oˉ k'oˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, caˇ paˍ nawˬ geh laˬ leh nawˬ luˬ tuˬ shiˆ tuˬ ca te la law k'o, yaꞈ k'aw teˇ caˆ te laˬ law k'o, suhˍ caˆ g'a hpaw e tuˬ ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve le. Heh hk'aw chehˇ kaꞈ heh hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ, ti mi hk'aw chehˇ kaꞈ ti mi hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ, kanˉ te kuiˬ chehˇ kaꞈ kanˉ te kuiˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na g'a chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nyi tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ ve, nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te puiˉ te hpehꞈ tuˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ law law shiˍ yuˬ shehˍ yuˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ puiˉ te puiˉ tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˇ tawˍ dawˇ haˍ tuˬ loˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ pon laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ga laˇ ponˬ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ shehˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ awˬ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'a te maˇ g'a, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve ca maˇ g'a leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, nawˬ hk'aw lo ha lehˬ maˇ g'a ve, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ pon nawˬ gu teh taˍ ve yawˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ k'awꞈ ha lehˬ g'a tuˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ shiˍ yuˬ shehˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ htawˇ kaꞈ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh, bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ yanˇ chi hk'e ceh yuˬ ve yoˬ le. K'a muiˬ le naˍ baꞈ 199 maˬ, 199 maˬ, k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ ve teˇ htaˇ, a shaꞈ laꞈ lonˉ ngaˬ hui awˬ pon bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.